Tej zaum peb coob leej ntau tus kuj tau pom nyob rau hauv TikTok hais tias ua cas peb haiv Hmoob ho tsis txawj sib hlub li, pheej los sib cav sib ceg, los khav ub khav no nyob rau hauv tej TikTok hauv yom. Yog li ntawd, kuv thov los muab ib qho lus rau peb sawv daws tau xav yom, vim hais tias peb ua tib neeg nyob, yog hais tias koj muaj txoj kev xav lawm koj tsis hais tawm ces lawv yeej tsis paub, yog tias koj muaj ib lo lus koj hais tawm lawm koj tsis ua ces lawv yeej tsis pom. Yog li ntawd, hnub no kuv xav los muab qhov lus no coj los tham qhia rau peb sawv daws yom, kom peb sawv daws tau xav. Txawm hais tias kuv hais tau tsis yog thiab hais tau uas nws ho tshaj lawm los thov sawv daws zam lub txim thiab. Muaj coob leej ntau tus kuj tau los hais nyob rau hauv TikTok hauv yom, vim hais tias hauv TikTok hauv nws kuj yog ib qho uas kev lom zem rau peb sawv daws yom. Yog thaum uas yus ua tej yam dab tsi sab sab los yog hais tias yus hnov xwb tau hais tias yus nkees nkees tej ntawd, yus tsis muaj lub suab luag tej ntawd yom, ces yus los nkag rau hauv TikTok hauv, nws kuj ua rau yus muaj lub suab luag tej thiab yom, ua rau yus cia li tsis nco qab hnov nkees ntawm yus lub luag hauj lwm lawm. Yog li ntawd, kom peb sawv daws nkag siab hais tias TikTok nws tsuas yog ib qho kev ua kev lom zem rau peb sawv daws xwb. Peb tsis txhob muab xav hais tias lawv ua hauv nws yuav yog tiag na yom. Thiab kuv hais ib lo lus rau peb sawv daws yom, yog hais tias txhua txhua yam thaum koj mus ua lom zem ua tas lus nyob rau hauv TikTok hauv los yus yuav tsum tau xav hais tias yam uas kuv ua no ne nws puas muaj phoom kab thoj li cas rau kuv, los yog hais tias lwm tus sab nraud lawv saib ne lawv ho puas xav li cas thiab lawv ho puas yuav ntaus nqi li cas rau kuv tej no yom. Yog li ntawd, peb ua tib neeg nyob hauv lub ntiaj teb no yog leej twg los yeej xav kom yus muaj nyiaj muaj txiaj, kom yus zoo nkauj zoo nraug, kom lwm tus nyiam yus yom, kom yus muaj phooj muaj ywg coob coob, muaj dab tsi los lawv yuav hawm yus. Yog li ntawd, yus yuav ua ib yam dab tsi los yus yuav tsum tau saib cov neeg ib puag ncig los yog tias cov neeg uas los saib yus ntawd seb lawv ho puas yuav xav li cas rau yus tej yus mam li ua. Yog hais tias tsob ntoo nws muaj lub hauv paus ces nws yuav tsum muaj ntsis. Yog li ntawd txhua txhua yam, yog hais tias koj pib lawm ces nws yeej yuav muaj qhov xaus. Yog li ntawd thiaj li muaj ib lo lus hais rau peb hais tias yuav tsum ceev faj yus txoj kev xav tsam nws ho rais los mus ua ib lo lus. Yuav tsum ceev faj yus lo lus tsam nws ho rais los mus ua ib yam uas yus ua ntawd. Yuav tsum ceev faj yam yus ua ntawd tsam nws ho rais los mus ua yus tus cwj pwm. Yuav tsum ceev faj tus cwj pwm tsam ib ntsis nws ho rais los mus ua yus txoj hmoo. Yog qhov lawv hais li no tsis tau txhais hais tias tsis pub muab yus txoj kev xav tawm thiab tsis pub muab yus txoj kev xav los ua kom muaj tseeb rau sawv daws pom yom. Nws yuav yog ib qho kev uas qhia twam xab tib rau peb hais tias koj xav tau yam uas nws tsis zoo koj tsis txhob muab coj los mus hais tawm. Yog hais tias koj ua ib zaug lawm ces nws yuav muaj zaum ob zaum peb mus, muaj ntau ntau zaum mus yom. Ces koj ua ntau ntau zaum lawm ces yuav ua rau koj muaj tus cwj pwm zoo li ntawd. Yog thaum koj muaj tus cwj pwm zoo li ntawd lawm ne, koj txoj hmoo ces nws yuav zoo nkaus ib yam li txhua txhua yam uas koj ua thaum hauv paus los mus xaus zoo li ntawd xwb. Yog li ntawd yus ua yam zoo lawm thaum kawg yus yeej yuav tsum tau txais txoj kev zoo. Yus ua yam phem thaum kawg ces yus yeej yuav tsum tau txais txoj kev phem xwb. Yog li ntawd kuv vam thiab cia siab hais tias tej zaum nej yuav tsis xav li cas rau kuv cov lus no, thiab yog hais tias kuv ho tau hais tshaj thiab hais tsis yog lawm los kuj tsis txhob muab coj los xav, muab nws tso pov tseg raws lub sij hawm uas thaum peb mloog no mus xwb, tsis txhob muab coj los xav, txhob muab coj los khaws rau hauv yus lub siab yom. Rau qhov hais tias txhua txhua yam yog koj muab khaws coj los cia ces nws yeej yuav muaj qhov tias puv yom. Yog hais tias thaum puv lawm ne ces nws yuav ua rau hnyav koj. Yog li ntawd yus yuav tsum tau paub hais tias yam uas yus khaws ntawd yog yam zoo rau yus, yus thiaj li khaws los. Yog hais tias yam tsis zoo muab nws tso mus, tsis txhob muab khaws rau hauv yus lub neej. Yog li ntawd vam thiab cia siab tias tej zaum nej pom lawm nej yuav tsis xav li cas rau kuv daim video no. Zoo siab tau ntsib nej.